hpaˇ mawˬ le. A hpaˇ mawˬ le. A hpaˇ mawˬ le. A hpaˇ mawˬ le. Tawˇ caˇ hk'a, tawˇ caˇ jaˇ laˬ k'aw la g'awˇ tcuh. Ngaˬ k'o keh hawˬ ve teˇ pawˆ kanˉ hawˬ jaˇ. Ngaˬ ve aˉ ha lehˬ laˬ. Zuhꞈ maˇ maˇ laˬ. Zuhꞈ maˇ. Yaˇ paˍ, yaˇ paˍ lawˬ ha htaꞈ ma. Yaˇ hk'aˇ, yaˇ hk'aˇ, ha la paw. สบายดีไหม สบายดีค่ะ A dawˇ kaꞈ laˬ, zuhꞈ maˇ maˇ laˬ. Maˇ chaiˇ k'o, อันนี้ surprise. วันนี้วันคริสต์มาส Yawˇ geh htawꞈ, ngaˬ geh htawꞈ hk'a daꞈ va hpehꞈ laˬ ve. Yehˬ puˍ tiˉ geh ngaˬ dawˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ geh zuhˬ mvuh jaˇ shaˍ geh ngaˬ maˇ k'awꞈ laˬ, ngaˬ bon kanˉ cawˬ leh k'oˆ leh ngaˬ. อันนี้ surprise พี่สาว surprise surprise ไลฟ์ บอก Surprise. Ha lehˬ jaˇ laˬ teˇ pawˆ lehˬ. Ha lehˬ jaˇ laˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ keh hawˬ la yaꞈ nyi lehˬ. Ngaˬ k'awꞈ keh dawˇ kaꞈ dawˇ ve, a k'o zuhꞈ maˇ mawˬ laˬ mehˍ. Chi video teˇ keu tuˬ ve te a ve hk'a daꞈ va hpehꞈ laˬ ve. Ngaˬ chaw shiˍ leh. Surprise law yaꞈ nyi. A shiˍ laˬ, zuhꞈ maˇ maˇ, zuhꞈ maˇ maˇ laˬ yaꞈ nyi. Zuhꞈ maˇ kaꞈ maˇ laˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ a tehˬ a k'oˆ laˇ laˬ yaꞈ nyi. A tehˬ yawˇ hk'aˬ lehˬ te a mawˬ. Laˬ, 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 laˬ htaˇ, laˬ htaˇ, zuhꞈ maˇ maˇ laˬ. Laˬ, laˬ, คิดถึงไหม คิดถึงไหมลูก Surprise. Nawˬ a hpaˇ te ve le. Nawˬ a hpaˇ te ve le. A hpaˇ te ve le. Nawˬ a hpaˇ te ve le. Nawˬ a shu le. A viˉ liꞈ ve kaꞈ suhˉ ve. laˇ piˇ a. A shu law le. A shu law le. A shu law le. Mawˬ a laˇ. Taˇ haw nawˬ a hk'aˇ te haw ve le. Nawˬ haw ve a shu ngaw mehˆ hk'a hk'aw keh mehˆ g'uiˬ piˇ law nawˬ. Mehˆ hk'a hk'aw keh mehˆ g'uiˬ piˇ law nawˬ a haw k'oˆ la. Ngaˬ lehˬ ve neˇ te. A miˬ teˇ nyi ngaˬ hk'aˬ k'oˆ laˇ ve, teˇ k'awꞈ nyiˇ k'awꞈ htaˇ leh mawˬ daꞈ k'oˆ laˇ ve laˬ. A ha lehˬ laˬ. Ngaˬ naˬ ve teˇ hpaˍ a k'o, tawˇ uiˍ ve a k'o. A hkawˇ ceh leh g'a kaˇ leh hk'a te ca. Yaꞈ mvuh laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a mawˬ daꞈ ve ca tehꞈ, teˇ dehꞈ neh awˬ ha ca htawnˍ la ve a nawˬ mehˍ mawˬ ve a te. สบายดีไหมลูก Teˇ laꞈ k'awꞈ ca, laꞈ k'awꞈ ca caˇ chehˇ la miˇ chaw uiˍ jaˇ law. Laˇ hk'aˇ shiˍ laˬ. แม่ พ่อแม่ไม่ได้บอกใช่ไหม